บ่สมชมรีบสู่ដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទបាទនៅវេលានេះខ្ញុំបាទតំណាងក្រុមហ៊ុន ABC ក៏មានវត្តមានបាទសាជាថ្មីទៀតបាទដោយបន្តនៅប្រធានបទតកតងទៅនឹងតើអ្វីទៅជា collagen ណាចូលភាគទី 3 ជាភាគបញ្ចប់បាទយើងមានភាគទី 1 ភាគទី 2 ភាគទី 3 បាទអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់ដែលមានបំណងចង់ដឹងថាតើអ្វីទៅជា collagen គឺថាអញ្ជើញអ្នកទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះឲ្យបានលម្អិតណាអ្នកខ្លះស្គាល់ collagen ត្រឹមតែការប្រើប្រាស់ដើម្បីស្បែកស្អាតអីយ៉ាងណាប៉ុន្តែ collagen មិនប៉ុណ្ណឹងទេបាទ collagen គឺផ្ដល់ផលប្រយោជន៍ច្រើនណាផលប្រយោជន៍ច្រើនណាស់ បាទអញ្ចឹងអញ្ជើញទស្សនានៅខ្សែវីដេអូមួយនេះបាទមុនចូលទៅដល់ការបន្តប្រធានបទរបស់យើងក៏សូមស្វាគមន៍មកកាន់កម្មវិធីពន្លឺសុខភាពហើយកម្មវិធីពន្លឺសុខភាពនេះមានការឧបត្ថម្ភដោយក្រុមហ៊ុន EBC បាទក្រុមហ៊ុន EBC ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានបទពិសោធន៍នៅក្នុងការដោះស្រាយសុខភាពដោយប្រើប្រាស់ផលិតផលបែបធម្មជាតិណាគឺមានបទពិសោធន៍ព្យាបាលហ្នឹងគឺ 20 ឆ្នាំហើយ ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានចំណេះដឹងគ្រប់គ្រាន់ជាក្រុមហ៊ុនដែលមានផលិតផលគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងចំណេះដឹងផលិតផលនេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់បាទបទពិសោធន៍3ហ្នឹងបាទចំណេះដឹងផលិតផលបទពិសោធន៍3ហ្នឹងមិនអាចអត់ផ្នែកណាមួយទេវាត្រូវមានទាំង3ហ្នឹងហ្នឹងមិនបានបាទសិនយើងអត់អាហ្នឹងមានន័យថាជួនកាលយើងដោះស្រាយអត់ចេញទេបាទក្រុមហ៊ុន ABC មានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 250 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យព្រះកុសុមៈចម្ងាយ250ម៉ែត្រណាតេតតងលេខទូរស័ព្ទមានទូរស័ព្ទមាន012 981 25 08 9 18 11 25 088 លេខ 8 981 25បាទមាននៅក្នុងនឹងហើយលេខទូរស័ព្ទបាទបងប្អូនចង់ទំនាក់ទំនងសូមជួយតេតតងមក បាទហើយក្រុមហ៊ុន ABC តែងតែផ្ដល់ចំណេះដឹងបាទជាការសំខាន់ណាស់ក្រុមហ៊ុនផ្ដល់ចំណេះដឹងហ្នឹងគឺ មាននៅក្នុង YouTube បាទចំណេះដឹងនៅក្នុង YouTube ណាបងប្អូនអាចវាយពាក្យ EBC ពន្លឺសុខភាពបាទយើងមាន channel របស់យើងហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាព EBC នេះជាភាសាអង់គ្លេសហើយដកឃ្លាទៅអក្សរខ្មែរគេណាបាទនឹងវាយចូលទៅឃើញហើយបាទចំណេះដឹងពី ពពួក collagen ពពួក សុខភាពផ្សេងៗហ្នឹងមិនថារឿង collagen ទេ បាទចំណេះដឹងអីនៅក្នុងនឹងវាយបន្តរទៅហើយ Facebook នោះយើងមាន 2 មាន Facebook ឈ្មោះប៉ាងលីហឺមួយហើយនិង Facebook ប៉ាងយឿនមួយអក្សរខ្មែរណាប៉ាងយឿនហ្នឹងហើយប៉ាងលីហឺអក្សរឡាតាំងអញ្ចឹងអាចនឹងទំនាក់ទំនងតាម Facebook ហ្នឹងហើយ page មាន 3 page បាទ page 3 page ហ្នឹងគឺ EBC ពន្លឺសុខភាពដូចនឹងឈ្មោះ YouTube ដែរ channel YouTube ដែរបាទហើយ page មួយទៀតប៉ាងលីហឺ page មួយទៀតប៉ាងលីហឺ EBC បាទអញ្ចឹងគឺមាន 3 page នេះឯងណាបងប្អូនអាចទំនាក់ទំនងណាបើសិនតែត្រូវការសួរនាំអីតាក់ទងតាម page ហ្នឹងក៏បានតាក់ទងតាម Facebook ក៏បានតាក់ទងតាមទូរស័ព្ទក៏បានបាទឥឡូវនេះយើងចូលទៅដល់តើអ្វីទៅជា collagen បាទគឺជាភាគបញ្ចប់បាទ collagen ដឹងហើយបងប្អូនណា collagen គឺជាភ្នាស់ protein ដែលមានច្រើនបំផុតនៅក្នុងរាងកាយ បាទជាភ្នាសសម្រាប់ចងភ្ជាប់បាទរាងកាយរបស់យើងនឹងឲ្យនៅជាប់គ្នាណាអញ្ចឹងវាមាននៅក្រោមស្បែកវាមាននៅឆ្អឹងវាមាននៅនឹងសត្វខ្លាញ់គ្រប់កន្លែងបាទសាច់ដុំអីជាដើមឡាក់សរសៃពួរអីសាឡាក់ណាអញ្ចឹងគឺ collagen វានៅទៅនឹងហើយcollagen នេះមានជាធម្មជាតិអស់ហើយហើយតួនាទីរបស់វាជាសំខាន់ហ្នឹង យើងត្រូវគិតថាបើសិនយើងអត់មានcollagen ទេអានឹងគឺអ្វីៗវាដាច់ដោចអស់ហើយអត់នៅជាប់គ្នាបានទេណាបាទប៉ុន្តែដោយសារកត្តាមានcollagen នេះឯងណាដែលធ្វើឲ្យយើងអាចនឹងមានចលនាដំណើរដើរហើរបានយ៉ាងស្រួលនោះបាទប៉ុន្តែដល់ពេលយើងអត់មានឬខ្វះអានឹងមានបញ្ហាជាពិសេសផ្នែកក្បាលជង្គង់ផ្នែកសន្លាក់ បាទព្រោះអានឹងវានៅសរសៃពួរផងសន្លាក់ផងណាបាទអញ្ចឹង collagen យើងក៏លេខមើលណានេះស្បែក
khmer nha, spike khmer nha, collagen nha, đôi tật cơ nha, để cái cu đôi tật cơ nha, nó khao collagen nha, nè, hay à, bò chùm nói kêu chùm non, đôi chùm non, ôi ôi nắng, cho thông thông mù thông thông nắng, à nắng cứ elastin, nè, bà này thao về chiếc này, mùi này collagen nắng, xa mẹ chọn chọn collagen nè, chẳng collagen nha, bệnh đôi chìa rồn tia, xong tia, xong ở kia chẳng đó, ba sẽ mẹ ao giờ quay quay bên đâu mùi cả lại còn đây dân cha tới việc bạch bong mà đòn tịch nè chắc đôi chân ít bay nè để chập đầm cha và chắc về tiền tiền cái hào tha đông khăn năng ớt ơi smile cái bán bộ việc bạch bong collagen nên chắc bay những việc phong bảo việc phong việc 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 sọt nè việc cơm chỉ đam lạ tức rồi lột nè đôi tức rồi lột chăng bài năng chẳng là năng cứ bẹp bón năng cá bắt collagen ấy bắt bắt collagen đâu có lại xem xem tiết là năng sẽ rửa ngay chẳng collagen miền đâu năng này sợi dây chiêm miền đâu năng sợi dây pua miền đâu năng chàng thông minh đâu thông minh nè đâu suốt đâu phổ biến sạch đông nó bài khu ăn ấy mà chọc mình dễ cho cùng cái lại collagen năng chẳng bạn thạo bong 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 dồn bị collagen năng ở chỗ ba nè hay dân đắng cái càng nào về miền đâu cục cái lại chết về được việc bạch bóng ban này ta chưa cục cái lại vậy bà chân dân thường bùng pin lần bình nó bùng pin lần bình bà chân tua này ti là bọc collagen ban bình vô lại bị mệt sờ mình bà tua này ti ti mỗi collagen chui cắt bằng thoi phết chiều chuồi nhé cài lồng o spike nè thôi spike đừng là o tăng sát bộ cái miền collagen cục rón ti pí chui phía ba sờ lạc nè collagen và tỷ bảy chui phía ba lần cà phê bột ăn nè tỷ bốn chui bằng bát snám rồi lột kềm nâng sủng quá lỡ lâu nâng từ kia và tỷ pram collagen chui cắt bằng thoi tùng ngun và về thua ở phần sử dụng đã là và tỷ bốn mũi collagen bằng đánh chiết poli thalam và chui ở sạch thalam nâng là và tỷ bốn pel collagen chui phía ba chấm ngứa phổ biến lịch triệt bà này thà nẹt để miền bảy hà phổ biến liệt ấy đang lịch triệt ấy đang collagen chui bật bằng lõ nè bà ti bổng bay collagen chui ao sọ lụt lõ bàn lõ đang xin gì hơi nè nẹt để chọn bàn sọ sạch lụt lõ bàn lõ cra đang phát collagen tới ai ti bổng bốn chui ai cái chọ lụt lõ bàn lõ mà nẹt để miền cái chọ phục phơi ấy nè và chỉ sải miền cái chọ phục phơi ấy nó cứ thay dân cua para collagen nè để cái miền cái chọ sát bằng hai thạch kê nó cứ miền collagen cột cọn và tị đọc và lại chỗ tị đọc anh á và bị mệt sờ lên tị buồn chẳng collagen miền chả ở đâu khơi nhé và bố anh nó vẫn nó cột cả lại miền miền to khâu ấy dân cùng vừa thảo phật collagen còn là chui bay tập năng mềm tế chui cột cả lại chẳng collagen chui mùi thiết cứ control nói chung nói chuyện đó control sọc cổ phiếp thông minh nâng chàng thông minh và collagen chui chẳng thiệt nhé sọc cổ phiếp thông minh nâng chàng thông minh collagen miền bởi giáo chia chùm bong xâm rạp sọc cổ phiếp tu tâu đôi chìa ca bằng cao xâm nông thông minh nâng chàng thông minh nâng prom tiền control đó chìa ca chùm minh thông minh phòng này bà viên miền nâu chàng thông minh nâng chả ơn xâm nông thông minh nâng xâm miền collagen ấy mà nó đôi chân ách miền tận á về thở bạt bóng tận năng mà lòng tịch lòng tịch đầm bay bạt bóng đầm bay cùng mọi bạt bóng dường thèm bồng bình nè bồng bình cho mùi collagen ở miền sạp miền u sa cam chỉ tra ơn để lũ ao dường nấu phần lết tập hở thuế ao nhiều nhầm sờ và dòm ngày nước sập bùa đôi chia thuế mình xó kịp mình quẹt cắt mình tiếng onis sất tái thuế mình lò đầu chuột chốn pi khang cao phần nọ và bà này tha thông minh là o nó cứ u sa cắm kia phần lật màu và phần lật màu nó đôi chi nó thôi thông minh so ấy là cái bật ở so vậy đó nè rồi có cái liệp cái ru hồi so vậy đó họ kiếp thông minh nó còn chẳng nó cái kiếp ở việc sát ở việc trâm việc mờ nè việc cắt đặt thông minh vậy đàm lại nè tiếng o nó cứ tha bồng non bò dế cứ chui cài lồng o thông minh và là cài lồng o nó bị phái khẳng cào và cài lồng o bị phái khẳng cào nè và chẳng hay dân cua bị chà na mơ nè cho rằng mạch đá bờ dế chui chui bị khẳng nồng đập bay thua ở sầm rót mình
sầm rót sọc cà phê mình chịu rôm chịu mùi nâng xa để chết bẩm pon trầm trâu lọ đâu bà chẳng dễ tha cho bà dân bồ liệp bầu bằng kéo à nâng dương rương rương muối á bà nó cho bà dân chuột chuột bằng khăn ông đâu thôi mình sạt bẹt thò mình chết máu thì họ chẳng cái đó bà chẳng mạch đó nè lọ mình lọ nè bà nấu đam tua sờ vọt năm mà pon bầm buồn rồi miền bẹt mình mà nè chúa Weston A. Price bàn thua đầm na trung bình bị phục lố đầm bay xoay như rốt bộ con sầm quan là ruộng nâu lại thì kể đây là mình miền tầm nét tầm đông và bà thói cho mỗi đường lúc hàng lạch lời và đầm bay xoay như rốt bộ con sầm quan nó người đại thì kể đó bao bà ở miền ruộng nâu tầm nét tầm đông cho mỗi bị phục lố thế nâng lúc Weston A. Price nâng quạt đầm bay tầm xoay như rốt bộ con sầm quan nâng away quát bàn rộng khơi thả bộ kê miên sầm rót mình nhu nhầm sát mình miên mình đôi mình chăm bách chua chua biển cào lời và cái đấy mà cái ọt miên chăm kiếp chăm ấy mình cái sát đúng không nâng hàng bệt mình nâng quát thua đầm ná đầm bay xoay nhu rốt bộ con sầm bòn nâng ai con sầm bòn on nâng quát ở nâu lê lâm chìa mùi nâng mình nụ krong đôi dương tế cái nâu pri nó đạch bì kê ọt miên tầm nẹ tầm đông rô si tam thom chiet bỏ bánh sạt ở chân đâu. Bà bản tốt bị cá sấu chiều tàu lừa hà là bọc bộ kế bộ cột sầm quan chẳng lấy cầu bị miến sạt chiet score tách tuột. Khăn ông hà là bọc kế bộ kế từ tuột tiền súp ăn đòi trả ơn đây sầm bô từ đòi collagen đầm bay chui ở sọc phía mình lọ cái này mình kỳ lọ. Bà chẳng kỳ rồi khơi thắt cột sầm quan nữa ngà. Bà quạt miến mình lọ nữa. Mình có so sát rừng mòm trâm sma đấy ấy chẳng sạc xa mớ tớ là hà bỏ kê nó score tách của nó và kê từ tuôn tiền chết score tách đấy hay mà giang tiết kịp kê từ tuôn tiền súp ăn nâng khẳng và bố nó miền miền tại miền là ăn nâng súp chụp súp ăn nâng và bỏ bánh sạch ấy vô súp ăn nâng từ thua hà chẳng tới đó cho miền collagen chả ớn à ăn súp miền collagen chả ớn nữa ai cần ăn miền collagen chả ớn bị chui nè bụng bên nhà collagen để dưỡng bạch bằng chim sét mình sẽ đam lại rứa co sờ lạ rứa co cái lạnh xì xì ai là chân thua ai sọc cổ phiếp thông minh nhất là ò và sọc cổ phiếp thông minh mình sọc cổ phiếp thông minh mình đang đấy sọc cổ phiếp sờ lạ sọc cổ phiếp ấy sọc bài giảng đó súp ăn nè nè hãy kê đầu tiên ở quay để chỉ chết score nó tạch tuổi của mọi chả ớn vừa nó càng là đầu tiên chả ớn việc bùng phẳng và score nó việc bùng phẳng cái đấy bà chẳng nâng trong và vô chung bong bong phôn đôi chúng nó tị đọc nâng anh chúng nó tị đọc mùi chẳng mấy những chúng nó tị đọc nó cứ bị chạy chung sai chạy thầm mấy thá vì chùi thầm minh á chùi thầm minh sau cổ phía thầm minh là ô khó lại chân nâng cả nâng bà chọp lọp bà chọp mà chẳng nằm ấy mơ bà nạc lá chở nó trong bàn lươn bà nâng gọi chúng ta có trong bàn chập ấy chẳng thật ấy với mà ai chẳng nó vô thòm chết vì thầm các đó sẽ ấy mà đong tịch đong tịch collagen chui ọ môn ở tòa lạy dạp hiệp bà collagen nâng chui xâm khăn tiết cứ ọ môn nâng đồ bọn bà hay mà đúng xâm khăn lơ ọ môn nâng đó ọ môn rồi bà dương miên tuôn này tí từ tuôn khó trâu nâu từ tuôn khó trâu nâu cực dân là căm tiếng ọ này riêng cài bà này tha ọ môn nâng xâm khăn là nâng bà riêng cài bà dương nâng cứ xuất tờ ọ môn hay trên nẹ từ tuôn khó trâu đồng nào cài dân là căm bà riêng cài tầng mù nâng ấy bà tăng vì say cái đó cứ sẽ bị ọ mồn đó nè dân cam tăng này cứ chăm bách trâu miền tôi là dạ phiệp ở bàn tâm trâu cái đấy bà nét trong ruột nấu miền sọc phiệp là ọ nâng ở dụ về nhau bàn đây là dân cam này ọ mồn á thử tập tôi là dạ phiệp mình ôi lớn hay mình ôi quạt thử tập mà bà nó chỉ tu tâu nó chở là prai prul hay khoa ai càng là khoa hay về prai prul nói càng chùm ngư ấy bà hay chủng ngư ọ mồn nó gọi chủng ngư sọc bạc giang từng ọ sạch chiêm mình plư thla mơ tâu sợ áp mơ tâu sleep mơ tâu đôi chỉ khó prọc ở đây bà bố ọ mồn về ở trầm trấu nó là hốt ở đó phần này bà bò đó phần này plư phết bà bò đó
cà miền côn bà bò thật đó rồi đâu ấy chỉ làm lại chẳng hết á vừa họ muốn sống khăn á mà nó dớn bờ dây chọn tớ cứ pưng tờ lơ bò bòn cờ pinh họ muốn nâng khăn là mong bà chẳng hãy bàn họ muốn sống khăn đó khỏi lời chân bị chui à năng tiết nè khỏi lời chân bị bà giàu chẳng ạ và ca đây về một group nữ họ muốn phải sống phò nâng bà thua dương spikes à thua dương plư thla thlọc thla năng ảnh bà ấy đọc về do ban một bánh với thẻ thò mà đá thò mà chết với thẻ ta cha tử bà chẳng ọ môn rồi bỏ dưới mình tu này tí từ tu khẩu trâu group dân là cam để liền cài tầng ọ dân là cam tầng này chẳng bách trâu miền tổ liệu phía bài bàn trầm trâu bà nẹ chóng rù nâu miền sốc của phía lõ nơi dụ vậy nè khó là chân chui lùm nâng đò ăn sổ lín đó là đò ọ môn chua ăn sổ lín nó cứ cô tí sớ nó ọ môn lùm nâng chết sổ nà lùm nâng hormone estrogen hormone robot sợi trái hormone testosterone nó hormone mà được pro cái nè và giờ hormone đầm nào play pet đó nè estrogen cái đó là testosterone nó cái đó nè còn vị chia bờ hormone robot bờ sợi trái nó cứ thử thử mấy ở tòa liệp hiệp và hormone mũi tiết mua DHEA nó hormone robot chẳng mà được pro nó sợi estrogen, testosterone, melatonin, hormone khuôn báo chui lùm nâng đo sợi riêng sinh sinh tiết, nâng chui ở đây lụa sử dụng, cái này hormone đang ở nâng với thật cả chui, chẳng hạn, chui ở đây lụa sử dụng, chui ngọp ở râm, đấy. Và hai collagen của prom thằng chui lùm nâng từ đó là hormone progesterone, nó hormone đã cao trên bị đại sử dụng, chui sử dụng đo ca miền cổ. Nó xâm rùl vọt rồi đấu khang plâu phê đồ bó sở thấy nâng ọ môn lụt lọc xinh xinh tiết bà chẳng đi sở rộp rùa máu thà collagen nâng xâm đáo từ chuối phần này khang ọ môn chẳng sở rộp rùa máu thà ọ môn chả ấn nà đây là một nụ dương trâu ca chăm bạch và vua ca lụt lọc rồi bó mà nụ dương về phân tử lỡ ọ môn nâng ấy nó ca lụt lọc rồi bó dương nâng phân tử lỡ ọ môn hay bà ọ môn về lệnh tòa giả phép biết bánh hạ bà đấy tiếng bài tiếng sạch đông tiếng prai prul tiếng ấy tiếng o nâng ấy xong bây giờ đâu nó có miền bánh hà này nó chẳng xâm khăn là cứ bà collagen nó bỏ bộ bốn bộ collagen chui nó chui tiếng bị ôi sạch nâng bị plư bị thlo bị thla là lô ngồi loan này chẳng đấy à nâng cứ sắp tới tiệm tông o môn chẳng collagen bị chui phần này nâng chẳng bỏ bộ bốn chứa đó đó và ọ môn thì mũi miền mục nghe sầm khăn rồi bảo về hơi nộp về đài về thưa ca mình bàn tầm tàu nút việc bằng cách bằng nhà từ lớn sọc phiệp rồi nhớ đôi chân ca thưa ở tôi là dạ phiệp đòi ọ môn đường đi cứ miền sầm rạp sầm khăn nè mình men còn tay sầm rạp sầm tay tế tay bà rõ có chạm bạch đài và bà rõ có chạm bạch đài nâng rừng ọ môn miền miền đài sầm tay nè và miền đang bà rõ ý chân đàm lạc cái đấy và protein bạn nhé miền bảy nhà ở môn từng lấy châu chạm thắt đầu pub collagen collagen ở bàn chân nội phật mà chẳng cứ stray nè chạm bạch nè hay bờ rò để mưa từ scom scan slick slang mình miền cẩm lăng ấy lo nâng cứ tao với tẹt tôn ở môn này nhưng chẳng cứ chạm bạch prà nè tiền bờ rò tiền để rí cứ prà hỏi bán chân nội phật nó ở đây cana prà chân sau cổ phiệp lo nè mà châu chủng nát tí đập pì collagen chuối ơi ngọc à rằm ba chuối ngọc à rằm nâng tam ca sắc sắc sạo chiếu rồi khơi nhé ba chuối ơi à rằm nâng rụng ngọc ơi bật stress ơi bật giờ dân đang nghe thay chuối rụng ngọc à rằm nâng cầm ơi bị chéo chao cầm ơi về stress hay chao những cái đó chỉ biết nói sao mai tụm nợ miền sập hiệp stress khăng nà hơi dân đang ở cái này đang thả bệnh hạ stress nâng hiệp tiệt xa đường đi nâng bẩm phẳng đó chỉ vượt được bao nhiêu khả năng nè, tại chia sầm năng lõ collagen à chui sầm rule à rắm thua ở à rắm ngóc nằm bị tụt tuôn nâng ca cho láng đi đầm này chỉ vượt được bao nhiêu bà chẳng mình đâu mình nè nâng bật chôm nâng à rưng à rắm nâng ai stress chưa bị say và stress bị càng nghe stress bị sản được phép hay rằng mà thô stress bị côn bị chơi stress bị ai sập bài giảng đó và chẳng collagen nó cái ban rồi khởi thành phải chuối ối nó nẹt phật nẹt stress nó cứ thành rụng ngóp ở rầm ban lọ chẳng cần phật collagen nó chuối này ở rầm tiền đó và phần đại dương ở rầm nó về chuối hay phần đại dương ban phẩm má là nó xì xong dương tao cài con ruồi này điên và chẳng chấm nói tí là pí collagen chuối ối ngóp ở rầm
sao để chiết bom bón vì sao phải chăng stress đại tai tại miền đông nông collagen đại là mình nuôi dưỡng phía cho nên mình miền cực quan dưỡng trong bánh trâu tại chủng rúng bằng cao sao để chiết tầng ở ní ao cho nên một phút đòi prabra collagen đại miền sạc đầm bay bom bắt chìm người stress nâng phim tia xa đại tai tại cả miền chủng bùa dưỡng riêng rõ ngày đấy ba nâng bằng bột bột vô là đã dưỡng miền stress rõ ngày chân dưỡng cua prabra collagen đầm bay chui cắt và thôi và cắt và thói stress chui ao sạch chim plu tla arom về lo oi chân tơ cao này dân bản prapra tâm trâu và chân chụp nốt đi đọc pi đó cứ collagen chui ao ngọc arom chụp nốt đi đọc bảy collagen chui đầy lụa sầu và ngọc arom đầy lụa sầu lắm về và phải cái này là anh về chỗ đo đậm nặng cao lắm bà collagen chui ở đây lụa sầu rồi nè nôn ná mình trao cả để đầm lấy ở lùng lụa scop scop nè đầm lấy lùng lụa scop scop men sạc sầm khăn sầm lạp chỉ vượt khẳng na hay collagen bứt chia quay để chui khăng bồng phớt không cả đầm lấy đi bà sầm mềm nè đây mình lụa collagen chui nó chui ở mồn với tôi giải phép chẳng tới làm những cái scop làm scop những đây cái lụa sầu rồi nè bà sao để chiết miên đâu có nông collagen bứt chia chui cay làm ó quân được phép nó đầm nếp rồi bảo dương hơi có chuối cầm chặt cháu nó phép lật lấy nó bị thay ngay phòng đài và nét miền bánh hạt đầm nếp nét trâu tại từ tuổi tiến collagen ở bàn cục quần hồng phật và nâng dương từ tuổi tiến ở bàn cục quần á cả là dương ở từ tuổi đầm nếp ở cục quần nó cứ ai chư ai và quân phép chỉ biết thế cả là đi ở cục nè chân quen quan rồi xem nó xám chân đầm bay thường mắc ở đi scop scop nó trâu rồi chùm núi cứ prapra collagen phong nè bộ collagen nó làm cả sát sát cái rồi khơi thao vị chuối ở rầm nó ngọt và chẳng nên chấm nói tí bay chấm nói tí đập bay chấm nói tí đập buồn collagen chuối cà pía phep rừng cắn nay sát sai chiêm cái đấy collagen nó men men chuối đã bay chuối đã say ngọt ở rầm tao bận đăng tê chuối cà pía phep rừng cắn nay sát sai chiêm chẳng cà phát collagen về bây giờ chứ nè ba bộ dân đăng ấy ta là cana sai chiêm rừng cắn sẽ rúa rồng rúa hay năng và dựng đăng ấy bộ bọn chiêm rốt khâu đời sản sai chiêm cần dân ở đăng ai cao miền chủng ngư bạch tờ sai chiêm chủng ngư bể đôn chủng ngư chiêm xinh xinh tiết bà sân là nê nô bà sân đọc xem trình chương trang so sai chiêm phía chẳng bằng cách lắng đời collagen kể đấy đội chân hãy ca miền collagen chẳng bất chế vì thi là ó nó có nông ca bia cùng ôi so sai chiêm cần nâng rừng mà nè, khán ông chùm nông nè, sẽ rào chìa rêu cao bì môn lục Dr. Linus Pauling. Nè, bàn thua ca sẽ rào chìa rêu tù lơ bánh hà nì. Hãy quạt bàn này nóm ôi bảo vitamin C, ôi bảo lysin, ôi bảo prolin, đâm bấy cây lòng ó đo chùm ngữ khôi cho sai chìa mẹ đầu. Nè, nè. Và nâng lục Dr. Linus Pauling nó quạt nè, tù lơ bàn bình one of bài lắm. Và chẳng quạt ôi bảo. Vitamin C cứ chìa xa rà chết xâm khán bông phốt khán ông cao bằng đô collagen. Cái nè. Chẳng là vitamin C này vì chui collagen, vì chui bật đốt collagen ở cả làng khả năng riêng cả dường. Đối chứ nè, nè đăng thả bởi quá vitamin C nôm ở cả chùm người rẻ xịt mình để riêng cả là bởi nè mình ách bằng cả collagen bản thể. Và chẳng hãy bản thả lô Dr. Linus Pauling còn ở bảo vitamin C nâng chùm luôn chả ơn á. Đầm bây ấy đầm bây ơi vitamin C nâng chui riêng cái phần lít collagen được luôn ai bản chả ơn. Và bố mình đúng ta quá vitamin C nó ngày cõi có rong cua đa, nè, chắc là phải toàn đó vitamin C cứ chia sẻ để chết, tầm khăn bổn phốt nó không cao bằng đó collagen, nè, đối với nè, nè đang hơi thở bởi quá vitamin C, nó mà cao mình chỉ người đã xịt mình để riêng cái đó bọn nè mình ai bằng cao collagen bàn, cái này, riêng cái dương ăn ai bằng cao bàn đấy, đang to là dương chấm nuôi, bà chấm nuôi nè. Và chẳng chúng nói tiết đọc buồn ở hơi nó bóng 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 collagen nó cứ lược sẵn khai bản năng nó miền phiếp ả thạc bởi dấu viết đọc bóng bú đọc buồn chúng nói nó bị collagen là bọc cơm môn IBC và dân cả lấy mơ rụp bóng môn rộp bó collagen rụp bóng môn cổ rê bà rụp bổn môn năng miền trà ấn để kịp xòm màu năng khi mình thua cả bỏ sai cho lơ rụp bổn môn này còn an bây giờ tru tập năng nó miền strawberry powder miền angelin miền sil amino acid
miền collagen tripeptides miền ask miền miền collagen peptide miền collagen tripeptides miền acai berry extract mulberry mulberry extract ascorbic acid nè promegranate extract hitolyl powder grape stem cell cái này và chẳng đi cứ rút bùm môn nè rồi bỏ collagen collagen bỏ dưỡng hay collagen collagen bỏ dưỡng rút bùm môn đang đi sốt phần lật nó của rể nè bằng bằng bùm môn và chẳng bằng bằng bùm môn ai chơi pra pra đâm bay từ tuổi ban thắp bởi dấu đó chẳng là lúc cao bì xong phó nó cứ collagen nâng ai chẳng miền đọc mùi chùm nơi xong khăn xong khăn nè bằng bằng bùm môn ai chơi chô tổ mơ tớ nâu khăn ông YouTube nâng quay bia collagen đó vậy tới cho collagen chạy màu ai hãy chọn đăng chọn vô là ba sắc xa sau chế độ ấy ai chơi chỗ mở được luôn này ba chân đôi xa pê và lìa nâng cổ một đòn hới hơi cầm thì giống của tao chọc bà nó còn phía thì bày nó bóng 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 đăng ọ bà sân tao ca đọc sài bánh hạ sổ của phiếp ấy để mình toàn tránh xong chơi tầm nẹ tầm nông lịch tù sạp khả nông nâng hay chùm nẹ đăng nộp nông YouTube và complete xong chui share to to khné nè xem đẹp cam vị thế này đầm bay bong bong bồn bồn đất tây nó quạt bàn che bàn đăng bàn vô phòng đài của pê clap quạt mía chỉ ngứ nó vẫn đọt dèm chảy nhạc lá đây mình lụa nhạc lá này miền pành hà sa sai chiêm khăn mình đang phải ấy nó miền nhạc lá đây mình scop ấy chẳng tới miền nhạc lá aram mình ngóp cái đấy miền nhạc lá môn mình toàn giả phép chẳng đang phải lấy được phong lại đấy chẳng nó không đi miền complete còn đây giang na cả đó bị tàu cạp sầm đầm bay chập chìa nè ba chẳng chui chui share to to khné xem mẹ bong bong bồn bồn nè đại bàn tu sơn hơi nè cái đó chui share to to khné làm bài nè bàn đăng bàn score nè phần lớn tập hợp đó bị xe rồi bỏ gré nè cứ thà college collegeen ba chẳng complete nè chơi tầm nẹt tầm nóng tam bộ bàn tu sắp xong ở cún xong chuẩn bị lấy chụp khné nó bị thiên bọt cào cào kiện ba.